Tikupitiriza ndithu kucheza ndi Dr. Mcbride Nkhalamba amene akutifotokozera kayendetsedwe ntchito kabwino ka boma sitimangoyendetsa pali ndondomeko zake komanso malamulo oyenerera amene amayenera kutsatiridwa. Zimenezi ndi zimene tikutsindika mu tsiku la lero. Ndikulandireni pamene tikupitiriza kucheza kwathu ndi Dr. Mcbride Nkhalamba. Nkhani yomwe ya kayendetsedwe ka chumachi aliyense amakhala ndi malingaliro ake kapena tinene kuti zikhulupiriro olo chinthu chimene amakhulupirira kuti ichi chitakhala kuti chachitika olo ineyo ndimakhulupirira kuti chinthu chitayenda munjira ngati iyi chitha kuyenda bwino. Pamayambiriro penipeni mu podcast yathu ina yomwe timakamba munadzakamba kuti ndinu Malawi amene mmakhala ndi chikhulupiriro kuti zinthu zambiri ndi zotheka. Dziko la Malawi lafika pamalo ponena kuti tinangozolowera, it's business as usual. Kuti zinthu zikungoyeneka kuti zikhale chonchi. Ndipo osachedwa apa adzathu abungwe la National Planning Commission amalangizaso adzathu aboma kunena kuti mukapitiriza ndi izizi za business as usual tikhalabe pompaja sitifika pa middle class level imene tikutani tikufuna kuti tithane ndi mchitidwe woti basi zinthu zimayeneka kuti zikhale chonchi tinazolowera koma Malawi imene tili sitikuyeneka kupanga chinthu china chilichonse. Tingapange bwanji? Choyamba sintokhulupirira kuti Amalawi adazolowera palibe munthu amazolowera kuvutika. Kuvutika ndi kowawa. Amalawi ambiri amadzuka tsiku ndi tsiku kunena kuti mwina nchite chinthu kuti moyo wanga usinthe. Anthu amadzuka tsiku ndi tsiku ndipo amapita kutaona kuti akayesera kupanga chimanga chite. Koma zonsezi kuti zikhale ndi tanthauzo boma limene kukhala likuti lisimikize. Ndikatutsimikiza ndikuti afotokozera Amalawi kuti chofunikira timene tikuyang'ana pano ndi gawo ili kuti zipite patsogolo. Ndeni mukadzuka mama waganiza zimene mungachite kuti kugawo limene lipite patsogolo. Ndakupatsani kangapo ndithu nkhani ya ulimi. Anthu amene akukhala m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe ambiri ndi anthu amatupi awo onena kuti tinakakhala kuti ife ulimi okhudzana ndi malonda tidapititsa patsogolo tatsegula ndithu mafamu tikupanga katundu komanso katundu tikangompanga kuliso makampani amene amagwira ntchito kuonetsetsa kuti amusankha katundu uja amusanthula amulongedza moyenerera kuti azipita ku misika yakunja tinamakathoma panga ntchito kupereka ntchito kwa anthu zosiyanasiyana. Koma pakadali pano tikungodalira kuti fodya anthu ena amathakulitsako soya motero sitikulima mokwanira zimene timene kuti tizilima komanso tikazilima sitikuzipanga kalongedzedwe grading kuzisankha kuti zide zingafite kunsika zoterozo. Zonsezo ndizi zoti zachidziwikire boma likhoza kutengapo mbali fa boma ndi limene matitsimikizira misika. Mmamva kuti anthu amachoka Malawi munja amapita kunja anapita dziko la kutanzika kuti numatama kakamba chano ngatama kaona kuti tukuyendera banja lawo kuti amayenda bwanji amayenera kukamba zinthu zimenezi zokhudzana ndi chuma. Sizongo ukajambulitsa zithunzi yayi amayenera ona kuti dziko lathu ife tikhoza kupanga izi ndi izi kodi misika amene muli nayo kuno tiyotani umakhala ndi katundu wanji ife ku Malawi kuno tikufuna katundu nkhani zake ndi zimenezi basi. Choyambirira ndi pamene ndikubwera kuti nditsendere zimene ndikufuna nonso pano tinene mwina mukhoza kunditsutsa. Ngati muli ndi anthu amene sakudziwa njira sakuzidziwa zimene tikukamba panonso koma alimi pano sizichitika. Nanga zichitika bwanji kunja kusaka kambaso nkhanizo te matoka kula zovala ineyo zidziwika bwanji ngati munthu amene akuzidziwa amachita. Ndemupezeka kuti mwina kuboma pala anthu amene amazidziwa kuti muyankhulira kuza ndimafunika zakuzakuza kuti ku South Africa akufuna speckled beans ndimene akugula, ku Sudani akufuna soya, ku India akufuna chakuti. Anthu amene aja akafotokoza zimenezo ndekuti madera osiyana bungwe kandi Ministry of Agriculture nekuti yayi kuti anthu azilima soya mokwanira chanchani ife tikhala ndi ma services kuti soya malipidwa dera kuti munamva pa extension services achite support anthu kumene kuja ndikuti akapita kandi ku parliament akamanga budget yayi tufunika alangizo okhudzana ndi nkhani komanso soya tikalima palibe malo osunga tufunika ma warehouse kuti tikhale ndi ma warehouse tipange chani. Zonse zimafunika kuti munthu amvetsetse kuti kodi chuma chipangidwe mdziko pali ndondomeko yotani imene imafunikira. Mchingerezi amati value chain. Yes. Mukakhala ndi business
timati business value chain. Kodi kuti tifike pona kuti tapanga chuma ndi ziti zimene tiyenera kutsata. Zonsezo ndikuti munthu akuzidziwa. Tikati kuzidziwa sinde kuti akuti chifukwa choti ino akusankhani tu. Inola khoza kusankhani MP chifukwa cha mtima wanu kukoma. Koma ukhala munthu okoma mtima sikutanthauza kuti kudziwa zinthu zonse zimene ukuyenera kudziwa kuti utsogolere unduna. Kozongo ukhala okoma mtima basi. Nde titibwerera ku nkhani tinayikamba kuyambirira. Mukamasankha atsogoleri mafunika kumonetsetsa kuti munthu uyu akuzidziwa zinthu zimene afunika akayenera kuchita. Ndipo dziwa bwanji kuti munthu chakuzidziwa. Munthu amene ofotokoza. Kodi zimene zimachitika. Safotokoza ku news. Mwina solo amene ampatsa mpando safotokozera. Koma mwina si ndiye kuti tibwereranso mwina ku nkhani ya malamulo ichi. Chifukwa chomwe ndi kutanthauza iti nchonena kuti sindikudziwa kuti mbomako zimayenda bwanji. Koma ngati munthu walembedwa ntchito. Kuntchito kuja makhala akupatsa description ya ntchito yako. Iniyo ntchito yanu ndi yakuti yakuti. Nde akamakufunsa kuti anthu aja kulembe ntchito, umakhala kuti iwenso wafotokoza kunena kuti ineyo ndikubwera pa ntchito iyi ndi luso langa lakuti lakuti. Pa nkhani yakuti ndipanga chakuti. Mwina tili ndi malamulo amene onena kuti kodi munthu akakhala kuti watenga public office kaya munthu uja ndi nduna kaya ndinganene kuti udi ndono lonse wamboma uja kaya ndi PS umene kuti akuyeneka kufotokoza kunena kuti mbali imene ndatengayi ndikubwera ndi nzeru zanga izi ndi izi ndipo ndikufuna kuti pakamatha zaka ziwiri muzandipime muzandiyeze malingana ndi zinthu izi zimene ndapanga. Kapena mwina ndi zinthu zimene tikuyeneka munadzaka mbapo zoti Malawi tikuyeneka kuti tidzifunsa mafunso. Koma tikafunsira kuti pali malo amene amayenera kufunsa mafunso amene kuli parliament kuli mabodi. Koma no mutenge pali zinthu ziwiri. Mchingerezi pali anthu amene amakhala appointed. Kuti yawo atachita appoint ifa chonena kuti akudziwa zimene akuyenera kuchita ndibwerera kumene ndipo anthu ali elected. Masankha amayankhula akayankhula mukakonda masankha ndeti bwere kwa appointment. Kuma appointment iso kuliso magulu awiri. Kuli magulu amene amapita ndithu kukayezedwa kukhala ndithu kufusidwa mafunso wawo tawaunike kuti akhozokwanitsa amenewo ndi gawo limodzi. Nde kuliso anthu amakhala appointed kuti angosankhidwa koma samayenda mu ndime zonsezo wafufuza ndani. Wina akamatangona kuti awanda apatsa mpando wakuti malinga ndi mphamvu zimenezo zandale mukwadzwa anthu amene ali ndi mphamvu zimenezo ku Malawi. Tikachoka pamenepo pala anthu amasankha ndi kuvomera mipando osati nchidwi ndi ntchitoyo ayi iwo akufuna chimene angapate ndi munthu ameneyo anthu osiyanasiyana ndi udindo anthu amene amapereka ntchito kwa anthu kuona kuti kodi munthu ndamuyikapoyi akukwanitsa. Ndezo sezo zikutengera ndithu zikabwerera zikutengera kwa anthu amene amayika anthu mipando. Kwachita appoint kwachita elect kuti anthu azichita zimene zikufunikira. Anthu amavomera ntchito kuti sakuidziwa. Akauza kuti malipidwe anu ndakuti chotera amavomera. Ndipatseni ntchitoyo. Akuza kuti sindidziwa kwa kalikonse ayi. Komanso imene sinakakhala vuto. Munthu ukavomera ntchito ngati sukuidziwa ukhoza kufunsa anthu amene amayidziwa. Koma sufuna upanga zimenezo mwina ndingaonekere. Pamakhazi zambiri zimene zimalowa kukanikitsa chinthu kuti chichitike. Zonse zimafunika kuti zibwerere kutsogoleri. Tikati utsogoleri una anthu amene ali ndi mphamvu yoyika munthu ndi kumchotsa munthu pathidwe. Koma mukudziwa mdziko zimakhala zovuta kumchotsa munthu. Pamalowa zambiri kundziwa chisoni kudamwikira ponji. Ndi kufa chake zonsezi zimabwerera kundale. Tikamati economic governance tikunena mmene anthu amagwiritsira mphamvu za ndale mphamvu za malamulo popititsa patsogolo chuma kapena kukanikitsa kupititsa patsogolo chuma. Ndizo sizimabwera ku economic governance kubwera betetu kumene zinthu zimakonzedwera ndi anthu andale amene inu mayika mipando wasankha sikuti ninkhani yoti atosere kuidziwa. Ndiye mwina kuti tionetsetse kuti zinthu zija zikuyenda mwadongosolo mwina chimene chingachitike ndi chani. Mukati tionetsetse munena inu ndi ine kapena munena amene ayika anthu pa mipando kapena munena anthu amene amakaponya vote munena ndani kwenikweni. Ife anthu amene timakaponya vote timakhala kuti taponya vote. Munafotokoza kunena kuti tikavota udindo wathu sunatherepo mpanja. Koma mwafotokozanso kunena kuti pali ndi malo ake amene tingakatani tingakayankhule. Komanso mphamvu ya chimene ife tayankhula kuti chichitike penanso zimakhala zinthu zonena kuti nzosathekeratu. Apapa ndikukamba zonena kuti zoyendetsa
dziko tikukamba za utsogoleri kuti utsogoleri uoneke kuno kuti panopa ife tikugwira ndi ntchito tikuchita zimene tinayikidwira pa mpando panopo tingatani kuthana ndi zinthu zimene zikuoneka kuti sizikuthandiza zangokhalapo pa mpando. Chachikulu chocho chingachitika ndi anthu amene ali kutsogoleri kumtundako akufunika kuti akokane alewuzane zoona kuti twinu muli ndi kutsogoleri kumasi kuti muli ndi chidwi zonse mava dziko lapansi panozi kuti anthu amakangana panopa mukatsegula television yakanema mumve ku America ukakukangana zinthu zopsa chifukwa pala anthu ena akunena kuti dziko lisilingayendetse choncho tivulala tikumisika tikukanika kuipeza dziko lapansi pano malonda athu sakupita kumisika kumakhala ukangana kumene chifukwa chokuti ena amaganiza kuti tigwiritse njira iyi kuti chuma chipite patsogolo ena tigwiritse njira iyi kukangana koyamba komanso pali kukangana kuti palena alibe nchidwi koma akukhala mipando ndi palena ali mipando ali ndi chidwi zonsezo zimene zimapangitsa kuti dziko lipite patsogolo kapena sepite patsogolo kuti kodi ndani amene pamagulu amenewa ali ndi mphamvu chifukwa chake ndi kuti zonse zimabwerera kuti kundale inu mukhoza kusankha anthu amathawa yankhula china chilichonse komano ani ake amene ali mundale kutsogoleri ndikati mundale ndotena political class anthu amene ali timapanga elect tikamaponya mavoti koma tikachokaso pamenepo tikabwera pa boma kumakhala ma PS amene timapatsa mphamvu ma principal secretary kunduna iwacho amalemba ma directors awo amene amapatsa mphamvu ndondomeko seja komanso kuti nyumba malamulo imene imene akuwayitana tabwera muzafotokoze kuti chikuchitika ndi chani madera onsewo amafunika kuti akhale kuti akumvetsetsa kuti ufuna kulowera kuti ni nkhani yokhudzana ndi zimene ufuna kukwaniritsa kuchuma cha dziko lino ena amakhala nchidwi ena alibe chidwi ndani achoke. Pamene mwina tikupita socha kumapeto kwa program yathu mafuna ndimve kuchokera kwa inuyo kunena kuti timamva kwambiri anthu amakhala kumakambona zinthu zambiri anthu amakamba akakhala kuti sali mbomamo koma ukafika mbomamo zimakhala zinthu zotani zovuta zosokonekera kuti anthu akwaniritse zinthu zimene akuyeneka kuti akwaniritse ndi nkhani imene tikukamba papayi nkutheka kuti mwina mavuto amene tikukumana nawo panopa nkonena kuti akukanika kwenikweni mwina anzathu mwina anthu amakanika kuti azikwaniritse bwinobwino koma unonso mwina utokhala kuti ndi mwayi wawo ngati akumvera kuti kodi angatengepo chani angatolepo chani mzomwe tikukambirana panopa kuti zinthu zikonzeka. Democracy anthu amakula eti sichisisiso lero ya pali anthu Malawi muno anthu amene amakhala ndi makobiri amati akaona kuti boma libwena likhozokhala ili kapena ili amapita amene kuchopereka ndalama anthu ndikuluza chochita boma limene afuna likhale boma lonse anthu ndalama apatsa ndalama kati kuti inu mukalowa mukati kumbukira ife timachita izi amene onda amene amafuna kuti dziko lizikhala mmene lili lifama pendula ndi Malawi mmene lili nde palena amavomera kugulidwa ena savomera zimene zizi sizinthu zachisisi ayi inu mukamba kampeni panopo akuzana kuti mufunika mukhale ndi makobiri kuti mziyenda mthire mafuta mukali moto mwanu mukapereke chitenje kuti anthu avale akuonene kuti ndi uyu munthu amene sankheyo mukakumane ndi mafumu anthu ampingo amene kuti ukumane nawo mukhale pakhala zakudya ndi zinthu zonsezo umakhala kuti palowa makobiri ndiye pala anthu amakhala ndalamazo kuna kuti akupezeni namakupatsani kukuzani mukakalowa kuti musakayiwale akuti musakayiwale akutanthauza kuti musamaka sinthe zinthu ife tili kale mmene zimafunika kukhalira ali kale ndalama kale ndiye ndale vuto limene lilipo mu democracy ena iliyonse panopo ndi limenelo ndi chifukwa chake munamva anthu amene amagwira ntchito zokhudzana ndi malamulo oyendetsera zisankho ananena kuti ndalama za makampeni zikhale ndi malamulo imene akuti political party financing ndalama zimene zimapita ku chipani zimachokera kuti ndalama zimapita ku kampeni zimachokera kuti amaligulira amagulidwa kale anthu mmene akalowa kuti akuapatsa office munthu ali m'manja mwa munthu ina kale amene adatani adayikapo makobiri komanso anthu aja akuyika makobiri aja sikuti akuyika makobiri kuti asinthe zinthu akuyika ndalama ija kuti zinthu zikhale momunja kuti apitirize kupindula iwo ngati kakulu usati kuti wina alesa apindule ndi imvuto lalikulu imene ndeti yambire malamulo amenewo komanso tikatero ndetuvutikabe ndi Malawi mwa ajaji amakayika anthu talembani niyo munene kuti ati tiyambe kukamba za malamulo amenewo
kalembani munene kuti tiyamba kukamba za malamulo amene muone kumene zilowere. Koma nangati ngapange bwanji ulo titakhala kunena kuti tikulemba za malamulo ngati amene alipo anthu amene ali ndi mphamvu zimenezo alipo onena kuti atatsimikiza zikhozo akambopita patsogolo. Mbali ina mdziko fa chake timakhala timati ndi civil society kuti alimbe ndithu kuna kuti zichitike basi kuuza anthu kamba ndithu kuli malo kuli bungwe timati law commission limene mapanga kafukufuku kuti kodi lamulo limene tisithendiliti kena kwa khozopita mene kuja kuti tafufuzani kuti zikhozopita tikhozosintha bwanji malamulo. Koma zinthu zokhudzana na anthu ali ndi mphamvu zimachokera ndakuzani kwamba ku ndalama. Ndi ntchito zikuluzikulu zimene tinazo mdziko lathu lino la Malawi kuti tiziziunika kuti tiyambe kusintha mmene kuti tifike mpaka na kuti anthu amene akukhala m'malo ogwira ntchito agwire ntchito zimene akuyenera kugwirazo za chuma cha dziko kuti ziona kusintha mmene mkwamba. Ine ndinene kuti Amalawi amayesesa. Amalawi aine akewo. Ngakhale pali nkhani yonena kuti ndalama zimadzalowapo pa anthu amene akutsogolera Amalawi chifukwa choti pena sitimadziwa kuti tikakhala kuti tikufuna chinthu china chake kuti chichitike umodzi umabwera pa Amalawi. Koma imwina chimene chimakhala chosokonekera chimakhala chonena kuti pali winanso amene ali ndi interest yayikulu mu chinthu chimene chija. Ndesi ndikudziwa zonena kuti tingapange bwanji ngati Amalawi patukha opanda influence ina iliyonse kupanga demand zinthu zimene tikufuna kuti zisinthe. Mphamvu imene tingakhale nayo ndi ndale paino khagula ndale limene libwere kwa anthu una kuti tisinthe ichi tilimbane ndi ichi ndi ndale kusonyeza kuti zinthu sizingasinthe zisintha fa mu ndale mula anthu osiyana mula anthu andale amene afuna kuti asinthe zinthu zipite patsogolo mula anthu andale amene afuna zikhale momwemo ndi ndale ndi ikamabwera chisankho china chilichonse zimaonekera kuti kodi amene akuoneka kuti ali mtunda onena kuti zinthu zisinthe ndi ati amene ali mtunda kuti zisinthe ndi ati. Komanso mukapeza kuti m'magulu muzipani monse muja amapezeka magulu onsewo amapezeka ena ofuna zikhale momwemo ena ofuna zisinthe. Ndi tikamayandikira nkhani ya chisankhoku tiyambire pa branch area midzi tikamayamboganizira anthu amene kunena kuti amene wandale atsogolera ndale kuti nzeru zawo zili pati. Koma mudziwe kuti tikupanga zimenezo pakulowa makobiri kuonera kuti takagwiritsa ntchito ndalama izi kuti mupezeke kuti inu zakuthekerani ndi ndale ndithu. Pamapeto a tsiku tikuyang'ana kuti kodi ndale zimene tikusankha mdziko zotani tikati ndale zimene tikusankha anthu amene tikusankha andale nda mtundu wanji. Pakadali pano zikuoneka ngati kuti zinthu zake zikusokonekera kuti anthu amene tikusankha wangakhale atiyo. Komabe ndimangofuna kuti ndimveno tsopano kuchokera kwa inu yomwe na malingaliro anu kuti kunkhani yokhudzana ndi zisankho Amalawi ine ndikuonera ndiona kuti mwina tipitabe kukavota koma kutopa kulipo ndesi ndikudziwa kuti tingalimbikitsane bwanji kunkhani yokhudzana ndi kuti tiyikebe anthu maudindo anthu oyenerera ndi cholinga chonena kuti kayendetsedwe ka chuma kakhale kolongosoka. Choyamba tisatope tidayamba zimene 1994 kaleronso zikafika kuti anthu akagendana bola ne masiku ano timangotsutsana mawayiresi tisatope. Chachiwiri ndichokuti tizipitiriza kuyang'anitsitsa kuti kodi anthu amene tikuyapatsa mipando adasinthadi chinthu kapena ayi ndipo tiyena kuasintha zimenezo mphamvu zinakali ndi anthu. Anthu amamva amaona ndesi kuti nafotokoza kwamba utsogoleri kuli anthu amene ali atsogoleri kusintha iwo paokha komanso kuli anthu amene amayika atsogoleri kudzera mu voti kuti azisintha atsogoleri. Chisankho chilichonse ngati tikuona kuti pali kuperewedwa munthu anaperewera uyu anakwanitsa timusunge ndi ntchito aliyense mdziko. Tikatopa ndiwo titatseka mwayi. Nkhani za kayendetsedwe kabwino ka boma ndi chuma I think zimakhala nkhani zovuta kuzimvetsetsa komano tithokoze kuti mwazitsanthula ndipo ndikukhulupirira kuti takuita nansoni kuti tichezenso nkhani zina malingana ndi mavuto amene akuchitika mdziko mwathu mdzakhala omasuka kukhala nafe nkutifotokozera. Komano mwina musanapite tikufuna be Mulungu tifotokozere china chake chimene chili pa mtima panu chimene mufuna kuti Amalawi amene akuti mvera achinyamule achisunge pa mtima pawo chokhudzana ndi kayendetsedwe kabwino ka chuma cha dziko. Zikomo kwambiri. Ine ndifotokoze zinthu ziwiri zimene zimakhala
zoona mu dziko lina lililonse. Mu Chingerezi amati assets and liabilities. Dziko lililonse limakhala zinthu zimene zili zoti achite zowalemera maudindo kuti akwaniritsidwe. Komanso dziko lililonse limakhala ndi njira zoti akuzokwaniritsa zimenezo. Tikabwera ku Malawi, pa njira zokwaniritsa pali gawo limodzi limene tili nalo vanthu. Mchingerezi amati human capital. Malawi muna anthu ophunzira anzeru. Malawi ndi dziko limodzi limene limapanga linabweretsa anthu anzeru kunkhani yoti adaphunzira kaganizidwe alipo. Malawi ili ndi anthu olimbikira. Inu mudziwa Malawi tsiku amadzuka kati akakhala ka business kangavute chani amalimbana nazo kuti mpaka zichitike. Koma nangasiba amene makhala adzipangira okhana sopano payokha. Malawi so ili ndi anthu achinyamata amene anakali ndi mphamvu zonse zimene amakhala zo munthu tachite zinthu. Ngati dziko tikuyenera kuti tizindikire kuti chuma chachikulu chimene tinacho ndi anthu. Ndipo titapatsa anthu mwayi ndafotokoza m'madera osiyanasiyana osati umachingirizaso matseka kuti athe kupanga zimene angathe kupanga tikuzopita patsogolo. Ndiye choyamba ndimanena kuti tionetsetse maphunziro ofunikira. Zinatu zimene anthu akuphunzira ku sukulu zopanda ntchito. Komano mukapita kubungera uphunzira raundu nawo muphunziro mwina mukakangana ndi anthu. Fachoti wadaphunzira zimenezo kuti aziphunzitsa. Ndamati zizingophunzitsa bezomwezo. Anthu akuyenera kuti aziphunzira zinthu zokhudzana ndi mmene chuma chimayendera. Kumaiko kwinako mwana wa ku primary adayamba kale ophunzira business. Ife timadikira kuti ati mpaka munthu akhwime ndi adzambo kuphunzira business. Tiyangane kumaphunziro kuti timpange munthu akhale akudziwa zofunikira kuchita kuti chuma cha dziko chipite patsogolo ndi kuti chuma chimene chake chuma chipite patsogolo kuyambira ku primary. Akamafika ku secondary tisachidikira kuti mpaka afika ku university yayi. Ndiye tiyangane kumaphunziroko. Komanso ngati wanthu pakamwa pathu zimene tizikamba tiyambe kuchepetsako pang'ono mango kamba za ndale kumachulutsako pang'ono kamba za chuma. Tisamakhala kunena kuti yaya wangoteresati koncha ndale mukudziwa mezi makhalira tiyambe kuganizako za chuma tuonjezero makamba za chuma. Kusonyeza kuti mabungwe amene ali Malawi okhudzana amene timati ma NGOs azikhala kunika zimenezi. Kale kunali amati Malawi Economic Justice Network. Kuli ma cooperatives osiyanasiyana. Mabungwe ngati amene aja ndi amene mabungwe nawo azikhala patsogolo chifukwa mukhozo khandi ndale za mtundu ina otani koma ngati kumbali ya chuma kuzikuperewedwa. Zonsezo zikulowa kuti ku anthu kuti anthu kaganizidwe ka anthu kakhale kotani. Tikabwera pa khomo pamene anthu amene tikuwalera pa nyumba tikhale tiyambe kulemekeza ndalama. Akhale ndi nzeru zoti kodi ndalama imapangidwa bwanji, chuma chimapangidwa bwanji, chimasungidwa bwanji, ndipo chuma chimasintha manja mu njira yotani. Kuzindikira kumene kukukhalepo chifukwa zitengera kuti aliyense mdziko makuganiza motani kuti tipeze atsogoleri amenewo apezeke mipando. Kuti atsogoleri amene apezeke mipando zimakhala kuchokera pa wanthu amene mdziko mmene amaganiza anthu mdziko kuti chofunikira kwa ife ndichi ndi kuti munthu amene angakhale ofunikira mdziko muno akhala munthu otere wa mtundu otere. Koma tili ndi moyo waukulu. Maphunziro a anthu ali kuphunzira ozindikira odzilimbikira odzipereka kamachita zinthu alipo. Ndiye chimene ndifuna kunena pano mwachidule chonena kuti tili ndi zonse zofunikira kuti tisinthe tichoke pa dziko limene amati kuti osaupitsitsa ndi dziko loti anthu amalilemekeza. Munthu aliyense akakhala kumene amakhala kakamati ndi Malawi azinyadira kuti ndife wanthu. Koma zaka umangoti kuti dziko losauka la mavuto khangati kupena siza mulungu tu siza mulungu zopanga wanthu. Inu muganza kuti mulungu akhozonena kuti malire awa amene tikuti tajambula kuti timakamba padoti Malawi ndi akhala osauka. Ndi nzeru za anthu amene tili mdzikomo
kuti tikuyena kuti limbe mtima kuti tisinthe chani kuti tisinthe zimenezo mawanga koma nanga siku lima system ine ndimaona omaliza koma kuli ma system amene amapezeka kuti akusokoneza nzeru za anthuzo kuti zigwire ntchito kusintha ma system ndi anthu wosintha ndi anthu omwe ndi anthu omwe wosintha ndi anthu omwe wosintha chabwino apezeka tinali ndi vision 2020 pofika 2020 mwina zina zinakwaniritsidwa koma zambiri sizinakwaniritsidwe pano kuli Malawi 2063 masomphenya zakhala 5 anthu amene koma chachikulu kuti mudziwe kuti masomphenyawo tili nawo Malawi siliyo masomphenya zonse tili nazo nkhani yakulu nkuchita basi nzeru za zimene tiyena uchita tili nazo koma kuchita njomba njira zochitira zinthuzo ndiye kuti zinthu zimene chitika timafunika kuti munthu wake ena amatili uma okakamira nthawi zina sopalowo kali pompo chifukwa pala anthu ena atusachita chinthu osati nkhanza koma ukali kunena kuti kutsimikiza kulimba mtima chifukwa pala anthu ena asachita chinthu pokhapokhaone kuti zisokonekera zitivuta nde pali zinthu zambirimbiri komanso chachikulu anthu azimvetsetsa zimene mufuna uchitazo kuti ayambira pati njira zake ayenda bwanji ma steps akayenda bwanji tili ndi unduna wawo amati Ministry of Information uli ndi umenewo maunduna amene sutinawo ena ndenawo amayenera kuti azifotokoza kuti pano tupanga chakucha kuti pachifukwa chakucha kuti sizongokambirana kuti akakhala kuboma kapena kapena ku kabineti zimafunika kuti anthu azizimvetsa pafupi iniyo mukapita maiko onse kati nku China kati nku America kati nku Russia maiko akuluakulu kumakhala amati chigresi information campaign ufotokozera anthu zimene boma likufuna uchita pafupi nduna ndi anthu asamakhale ndi mafunso komango pangashunguta apa pamwina amene zateremo mmene mafuta akusowera mu basa apa pamwina kapena munthu akamagona zoti andamva cha makanema ma anthu ino ngati ukira ntchito ku mawires amakanema ndi wireless imene kumati boma limati chakucha kuti pano zafika poti chakucha kuti mafuta achoka ndi nkhani zikulu zomakamba chabwino gawo lalikulu isolira ndi limene romani ndothokozeni kwambiri Dr. Nkhalamba chifukwa cha nthawi yanu kuti munabwera kudzakhala FM program yathu kuti fotokozera za kayendetsedwe ka chuma cha dziko mwadongosolo mmene zinthu zimayeneka kukhalira ndikhulupirira kuti tidzacheza sonano mu program yathu ina zomwe kwambiri mayi ndiponso ntithokozo samatimvera kuti tili limodzi tikhulupirira kuti tikhozopita patsogolo limodzi zomwe kwambiri mayi Menemo ndimene ndachezeranso lero lino ndi Dr. Mcbride Nkhalamba amene ali kadaulo pa nkhani zokhudzana ndi mmene maiko amayendetsera chuma chawo komanso ntchito zosiyanasiyana za mdziko. Lero liti matsindika pa nkhani ya kayendetsedwe ka chuma cha mdziko mwadongosolo moyenerera. Takambapo nkhani zosiyanasiyana zimene tikukumana nazo mdziko lathu lino la Malawi koma chachikulu afotokoza mmene zinthu ziyeneka kuti zizikhalira. Sikuti zikuyambira patali koma ngakhale mmakomo mwathu mmene tikukhala anthu tikuyeneka kuti tidziwe kufunikira ka ndalama kuti kodi ndalama imapezeka bwanji ndalama ikuyeneka igwiritsidwe ntchito bwanji ndipo kuti tipeze chuma choyenerera mdziko lathu lino la Malawi ntchito zokhudzana ndi mabizinesi kapena malonda a mdziko lakunja tikuyeneka kuti tiziyendetse bwanji komanso mwina misonkho ikamachitika mavuto ena okhudzana ndi chuma akamachitika chimachitika ndi chani ndipo boma limakhala kuti likupanga chani kuti lipange control mavuto ngati amenewo. Programu ya Kuya cholinga chake ndikutsindika nkhani zokhudzana ndi kayendetsedwe ka boma nkhani za chuma ndeti khale tikumabwera ndi anthu osiyanasiyana komanso alendo athu amene tinali nawo lero kuti adzitifotokozera ngati famalawi kuti tidzimvetsetsa nkhani ngati zimenezi zikamachitika. Kufikiranso nthawi ina pamene ndidzabwere ndi programu ina ya Kuya ine dzina langa ndi Rachel Muhango mwakoma nonse.